Who let the dogs out? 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 Well, the party was nice, the party was pumping. Hey, yeah. And everybody having a ball. Hey, hey. Until the fellas started name calling. And the girls respond to the call. I have a woman shout out. Who let the dogs out? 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 Wait a minute. Everything in the chat? Everything in the chat? Hi, Bondhu, and everything in the chat. Wow. Manu bolio na bhabo na amak. Bostu. Wow. I see the dance people, but I'm all cool. Billy Fountains get out. Get back, Gruffy. Bash Gruffy. Get back, you flea infested mongrel. Gonna tell myself I'm man, no get angry. Hey, yeah. 280 cows calling them K9. Hey! But they tell me, hey man, it's part of the party. You put a woman in front and a man behind. I have a woman shout out. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Teki vlogger mane Arpit Balar gando koila karone Arpit Balar gando saboli boli kotha ase niki? Bro, I didn't ki kom mane restaurant pa aji khai olalu দু পিস চিকেন মানে এই মস্ত দু পিস চিকেন বাছি গৈছিলে তারপর আমি এনে ওয়াক কৰি আছিলো দেখিলো স্ট্রিট ডগ এটা আহিলে বেয়া ইনজিয়ৰ্ড হৈ আছিলে বেয়াও লাগিলে পাইলো চিকেন কিটা ঘৰত লৈ গৈ খোৱাতকে তাকে খুৱাই দিও বুলি তলত থৈ দিলো বাটিটো খালে পুৰা ৰখ লৈ কিনে একদম কামুৰ পুৰা কামুৰিলে খালে মাংস খতম তো পাইলো বাটিটো ইয়াত কিয় পেলাই থ বাটিটো আকৌ পলিথিনত ভৰাই দিও বাটিটো পলিথিনত ভৰালো তাৰপৰা সেইখন হাতেৰে মই আকৌ অলপ দূৰ গৈ কিনে কি কয় মো কিবা এটা মানে সেইখন হাতে দি হাতখন নুধুৱাকে খাই দিলো তাৰ চেলাইভাটো লাগি গ'ল তো বেয়া চিন্তাত পৰি গ'লো মানে এতিয়া মই তাৰপৰা মই সুধিলোঁ কেইজনমানক যে কিবা হ'ব নি কৈছে একো নহয় বুলি কৈছে তো চাওঁ ডক্টৰেট পঢ়ি থকা মোৰ লগৰ বান্ধৱী এজনীকো সুধিলোঁ কৈছে একো নহয় বুলি পেপাৰ বোট ভাই this is not paper boat, this is paper sugar bhai iman seni kela so if I turn into a dog chat if I turn into a dog in the coming streams sabat dete ha Who let the dogs out? Who let the dogs out? Say, I told you. ma kosam be মোৰে ভুল বাট দেন এতিয়া ৰেবিজৰ ইনজেকশ্যন 5টা কিন্তু মই খাবলৈ মোৰ মন নাই তাতকৈ মৰি যোৱাটোৱে ভাল তো I'll see you guys again someday নমস্কাৰ কংকন বৰা ফাৰ্ষ্ট টাইম দেখিছোঁ ৱেলকাম টু ষ্ট্ৰীম কি খবৰ দিমান वाला বিমাৰী হে বোলে উফ ফুল স্ক্ৰীন woof ক্লিপ লাগে খালি ন হাই ৰেইন হোৱাটছআপ নাই হোৱা এতিয়ালৈকে ভলেণ্টিয়াৰলি ভুকা আৰু সদায় ভুকি থকাত বহুত ডিফাৰেঞ্চ আছে ভাই ভাই তোমালোকেতো চালানে চিনেমাখনৰ লাষ্ট শ্বটটো এইটো আছে নাই লোৱা বেজি নাই ক'তো বেজি কৈছে হে যোনটো প্ৰপেলিন এক্সিছ বেজিটো সেইটো নাই কৈছে ৰেবিজৰ ইনজেকশ্যন ল'বা নেকি 5টাকে মই কৈছোঁ হ'ব দিয়ক তাতকৈ মই কুকুৰ বনি যায় ভাল ৰৈ বিনালে ৰৈ বিনালে ৰৈ বিনালে ৰৈ বিনালে সুৰৰে নৈ আহে ভাহি
নতুন অহাৰ বাতৰি পাই চকুৰে বৈ সপোন আজি চকুৰে চকু সজাই ৰৈ ৰৈ বিনালে নমস্কাৰ আবিৰ গগৈ ৰৈ ৰৈ বিনালে চাবা এইটো নিজে চাবা ভাল লাগিব অকলে বহি ৰাতি 3টা বজাত চাবা বেয়া দুখ লাগিব আৰু মমদানি জিকি গ'ল আই প্লিজিং ইয়াৰ সুদিং হয়নে ইয়াৰ সুদিং বুলি কয়নে মমদানি জিকি গ'ল ক্ৰেজি চিন ৰবা ৰেডিটটো অলপ চাওঁ ৰৈ ৰৈ বিনালে লাষ্টত কিবা ধুম মচালে বজাই দিছে ভাই মানে আমাৰ একো কেছ নাই ভাই আমি তো নিউয়ৰ্কত নাথাকো একো নহয় but then it's a historic victory bhai you gotta say that first South Asian first Muslim and I think youngest candidate to win to become the mayor of New York history Trump koise da bole I just have since you're watching I just have 4 words for you turn the volume up bole oof Dhoom eto sa Thank you. Insta reel bilak kiba nukhulise o aji roi roi binale okay মই ডিসকৰ্ডৰ লিংকটো তেওঁক দি দিও যদি জয়েন কৰিম বুলি ভাবিছে মোৰ ওচৰত এক্স ডিফাইন কিয় আছে আৰে ভাই পুৰা অৰা ফাৰ্মিং second youngest after Hugh Grant in 1889 I think but still very cool oh okay outro is crazy no Roba next second da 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 sabaha kiba reel bilak moi save kori aslo reel bilak eneke ulai ase sorry this content is not available at this time to either Reddit or post kori dia ba Discord or dia saw parim roi roi binale Samdesh unfiltered নতুন নিউ ভিডিও চাইছা নেকি মই সোৱা নাই বৰ্তমান লৈকে ৰেবিস কিয় ভাই আৰে লোৰটো দিলো ভাই ষ্ট্ৰীট ডগ এটা খুৱাই আছিল চিকেন খুৱাই আছিল বাটিত হে বাটিটোৰ মই চিকেন খাই দিলো চিকেনটো নাই খোৱা বাটে আৰু তাৰপিছত মই হাত নুধুৱাকে মানে খাই দিলো তো অলপ চেলাইভাটো লাগি গ'ল নেকি তো নাজানো আৰু এতিয়া বহুতে কৈছে তো একো নহয় বিকজ কাট চেনেল নাছিলে বাট দেন যদি কেইদিনমান পিছত ভৌ কৈ ষ্ট্ৰীম কৰোঁ তো চাবা আৰু তেতিয়া ষ্ট্ৰীমটো ভাই কিছ হৈ গ'ল এইটো কি দিছা চাহ বাগিচা নগাঁৱৰ কাঞ্চনজুৰি চাহ বাগিচা সৰুপথাৰৰ ৰাধাকৃষ্ণ চাহ বাগিচা তিনিচুকীয়াৰ চানমাৰী চাহ বাগিচা ওকে সংবাদ মাধ্যম নিউজ লাইভ ৰং চেনেল ৰামধেনু চেনেল ইন্দ্ৰধনু চেনেল নিয়মীয়া বাৰ্তা কাকত ৰাইজক দেখুৱাই মিয়াৰ পিছত লাগি আছে ভিতৰুৱাকৈ কিমান সম্পত্তিৰ মালিক এবাৰ চাই লওক ওকে আইনা 12-18 অন্যান্য সম্পত্তি বন্দা ইণ্টাৰনেশ্যনেল স্কুল বাণী গ্ৰীণ ৰিজৰ্ট নিউজ লাইভৰ কাষতে মেকডোনাল্ড ৰেষ্টুৰেণ্ট দাৰিগজি বাট এইবিলাক তেওঁৰ হয় জানো আই থিংক ৰিনিকি মিছেছ ৰিনিকি ভূঞা শৰ্মাৰে হয় নেকি তেওঁৰতো নাই একো তেওঁতো দুখীয়া নহয় জানো উঠৰ উফ নষ্টালজিয়া কি এইবিলাক চম জানা কথা কৰে সেইটো হয় সবেই জানে আৰু এইবিলাকতো কি আৰু ইটছ নাথিং নিউ ব্ৰ আহিলে বিহু উফ আই লাভ ইউ টু ফৰ্মাৰ MP ব্ৰিজভূষণছ কাৰ কালেকশ্যন এইটো হট ফিল্ডছ হয় এইবিলাক আচল কাৰ নহয় তাৰপৰা আৰু এইটো কি দিছা 15 দিন পাকিস্তানত দুধ বদলৈ আল্লাহৰ নাম ল'ব গৌৰৱ গগৈ 15 দিন পাকিস্তানত থাকি আহিব এওঁলোক লাহে লাহে মানুহৰ ওচৰত এক্সপ'জ হৈ আছে দুধ বদলৈ আল্লাহৰ নাম ক'লে গৌৰৱ গগৈ ইমান ধুনীয়া নাম কেনেকৈ শিকিব পাৰে হিন্দু মানুহ এজনে মুছলিম মানুহ এজনকতো প্ৰাৰ্থনা কৰিব দিলেতো ইমান পাৰফেক্ট নহয়
ফাৰুক হোৱাটছ আপ ৱেলকাম টু ষ্ট্ৰীম বন্ধু কি খবৰ কপৌ ফুলৰ ৰিলটো চালা নাই বেয়া চেল্ফ প্ৰমোশ্যন কৰি আছাতো হ'ব দিয়া চাই আছোঁ নাই খোলাও ৰিলবিলাক কিবা কাৰণত বুজি নাই পোৱা মই কিয় হৈছে এইটো বেয়া দেখাই দিছে আৰু ইনষ্টাগ্ৰাম ব্লক কৰাই দিছে তো আমি ৰিল ৰিয়েক্ট কৰি থাকোঁ বুলি হ'ব গম পাই গৈছোঁ কপৌ ফুল চাওঁ ৰ'বা ৰৈ ৰৈ বিনালে ইনষ্টাগ্ৰাম পি চি ডাউন আছে অ'কে আজি যোৱাৰ কথা আছিলে বাট দেন মই হাৰে নাপালোঁ ৰাতিপুৱা ভাল নিজে শ্বুট কৰিছা যদিতো অবভিয়াছলি ভাল ভাই ইনষ্টাগ্ৰাম ৱেব ডাউন আছে বুক মাই শ্ব'ত চব ফিল্ম নাই অনলি ৰৈ ৰৈ বিনালেখন আছে বুক মাই শ্ব'ত ট্ৰু সেইদিনাখন আমি চাইছিলোঁ অল আছাম পলিটিচিয়ানছ আৰ নাও মেম্বাৰ্ছ ৰ'বা ৰেডিটটো চাওঁ চৰ্দি হৈ গৈছে এইজন আমাৰ কিবা বিজেপিৰ হয়নে নে কংগ্ৰেছ এম পি অ' ডেম কংগ্ৰেছ এম পি এজন ভাই মই কৈছোঁ না ভাই কংগ্ৰেছ ইজ ডান ব্ৰ কংগ্ৰেছ shut this potty mouth kuch bhi after saying he himself took some time to believe what he said not sure if anybody else noticed damn bro लेकिन हमास एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अरे आप क्या हमास क्या भगत सिंह टेररिस्ट थे नहीं अरे भगत सिंह टेररिस्ट थे आप कह रहे हैं हमास और भगत सिंह का कंपैरिजन है हाँ बिल्कुल क्या बात कर रहे हैं हाँ बिल्कुल सही बात कर रहा हूँ मैं हमास अपनी जमीन के लिए लड़ रहा है सॉरी सर इसमें मेरा आपका एकदम मुझे एक बात बताइए भगत सिंह का हमास से कंपैरिजन अरे कैसी बात ऑर्गेनाइजेशन अरे वो अपनी जमीन के लिए लड़ रहे हैं तो जमीन के लिए अपनी जमीन के लिए लड़ रहे हैं भगत सिंह अपने Hamas is a terrorist group ভাই তেওঁলোকে জমিন কেলে নাই লৰা they have their own agendas bro নিজৰ অকল জমিনৰ কাৰণে লাগিবলৈ তেওঁলোকে বহুত বেলেগ ধৰণেও মানে যুঁজখন লাগিব পাৰে এনেকৈ টেৰৰিজম কৰি মানুহ চানুহ মাৰি মেলি this is not done আৰু এইবিলাকতো ভাই কি আৰু কম what else can we expect from a Congress MP সঁচাকে ভাই Congress MP I think মানে IQ level টেষ্টত তেওঁলোকে চাগে महिलाओं और बच्चों को आगे करके लड़ते हैं টেষ্ট ল'বলৈ যোনটো টেষ্ট হয় সেইটো ফেল হৈ যাব जमीन के लिए लड़ रहा है के अंदर अपना अड्डा बनाते हैं ताकि अपनी जमीन के लिए is Hamas atrocities Southern Israel numerous atrocities that have been widely condemned as war criminals তুমি যদি কৈ আছা ইজৰাইলে genocide কৰি আছে that is true but Hamas I think here sexual violence for clear and convincing information reasonable grounds to believe rape and gang rape tarpora hostage taking 250 civilians and soldiers it's not the way to fight put up a fight or bhai what hetu aro militants set homes on fire burning and suffocating people to death তেওঁলোকে নিজৰ যদি মাটিৰ কাৰণে কেয়াৰ কৰা হ'লে তেওঁলোকে নিজৰ মানুহকে মানে ইমান শাস্তি কেতিয়াও মানে ভুগিব নিদিলে হয় চাগে নিজে লুকাই মেলি থাকে বেলেগ কাণ্ট্ৰিত তো দিছ ইজ নট ডান হাই বন্ধু হাই চাইনিকা ভূঞাৰ ভাইটি কি খবৰ people who believe Hamas is doing good are terribly misguided that is true the difference between a revolutionary freedom fighter and a terrorist is which side you're looking from if you're I don't believe that bro revolutionary freedom fighter or কিছুমান morals and ethics থাকে definitely without ethics without morals তুমি যদি এনেকে blatant barbarian type fight kori asa then sorry bro it's not done eto sala ne Rahul Gandhi expose korise Brazilian kunba model hoy tai yar reel to ma paislu I think ki balto hoise morilu niki says Who is this lady? How old is she? Which state does she come from? What's her name? कहाँ की लगती हैं? Anybody? Is she from Haryana? You absolutely saw she's not from Haryana. Okay, but she votes 22 times in Haryana. ये आपको बता सकता हूं कभी इसका नाम सीमा कभी स्वीटी कभी सरस्वती 22 बार 10 बूथ में इसको वोट देने का मौका मिलता है हरियाणा की नहीं है हिंदुस्तान की नहीं है ब्राजील की है मॉडल है हरियाणा की वोटर लिस्ट है Matthias Ferraro হয় না চাওঁচোন এবাৰ ৰৈ ৰৈ পিনালে এইটো ল'ৰা দেখোন ক'ত বা আছে পোৱা নাই দেখোন चेक करना है तो उसको स्कैन कर दीजिए देख लीजिए इफ यू स्कैन let us scan this
this opens. That's her official page. Page not found. Unsplashable page to गायब. The page is gone, bro. Roba, link to archive at some archive at asana nai. Who is this lady? How old is she? Which state does she come from? What's her name? कहाँ की लगती हैं? Anybody? Is she from Haryana? You absolutely saw she's not from Haryana. Okay, but she votes 22 times in Haryana. ये आपको बता सकता हूं, कभी इसका नाम सीमा, कभी स्वीटी, कभी सरस्वती। 22 बार 10 बूथ में इसको वोट देने का मौका मिलता है। हरियाणा की नहीं है, हिंदुस्तान की नहीं है, ब्राजील की है, मॉडल है। हरियाणा की वोटर लिस्ट है। चेक करना है तो उसको स्कैन कर दीजिए, देख लीजिए। इफ यू स्कैन दैट, दिस ओपन्स। दैट्स हर ऑफिशियल पेज। इससे क्या पता लगता है? इससे पता लगता है कि ये सेंट्रलाइज्ड ऑपरेशन है। ठीक है सर, लिंक तो पालो। लेट्स चेक। अरे गोल नहीं। গৈছে ৰবা ৰবা। archive.is বা archive.org, মোৰ ইয়াত archive.org তো এইটো ব্ৰাউজাৰত নুখুলে বে। ব্ৰেভ ডাউনলোড কৰোঁ নেকি? ৰবা, কপি লিংক, গেট ব্ৰেভ। archive.is ত আছে নেকি? নাইচ হেয়াৰ, থেংকছ ব্ৰ। আছে 5 November, আজিয়ে লোৱা হৈছে এইটো। Before the page was deleted. This was the page. Matthias Ferraro, fashion by Matthias Ferraro, 2017 upload হৈছিলে this. I think Matthias Ferraro is the photographer. এইজন কোনবা Brazilian model হয় নেকি? Matthias Ferraro. Yes, the photo is down now. I think here, okay, mass report ba kiba hall sake. This is the photographer. Or it was saved as archive.is. So you know. Brave or ever silo. Hey Rob, I download kois to phone. মানুহে ফেক একাউন্ট তাইৰ নামত খুলি দিছে। খুলিছে। এক সেকেন্ড। ঠিক আছে, archive.org। ইয়াত VPN অন আছে নে? এইটো নেকি VPN? আৰে VPN কি পইচা লাগে নেকি? ফ্ৰী নহয় নেকি? বাদ দিয়া আৰু তেন্তে ভাই। মুঠতে মোৰ ইণ্টাৰনেট কানেকশ্যনটোত কিবা আৰ্কাইভটো নুখুলে, archive.org-টো নাজানো কিয়। বাট দেন দিছ archive.is ইজ অলছ' ভেৰি ক্ৰেডিবল বিকজ কোনোবাই স্নেপশ্বট লৈছে। তো স্নেপশ্বট টাৰ্ব ইউজ কৰা DNS-ৰ কাৰণে। অ'কে অ'কে, তো সেই আৰু দিছ শ্ব'জ মে বি ফটো লৈছে এতিয়া, তাৰপিছত আৰু ঠিক আছে, এইটো গম পাইছাই, ইটছ এ চেণ্ট্ৰেল থিং। আৰু বহুত মানুহে ইয়াত কমেণ্টছত সুধি আছে যে ডেফিনেটলি ঠিক আছে, ইণ্ডিয়াৰে যদি হয় এটলিষ্ট 22জন একে দেখা মানুহটো মোৰ মতে পৃথিৱীত নাথাকে। বাট দেন অ'কে। আৰু এটা কথা, বহুত মানুহে ইয়াত কৈ আছে যে তহঁতি এনেকৈ পাব্লিকত দেখুৱাতকৈ why don't you go to the court? Okay, কোৰ্টততো তেওঁলোকে আই থিংক গৈছে নে নাই যোৱা ৰবাচোন। ভোট চোৰি কোৰ্ট, স্পেচিয়েল কোৰ্ট, তেওঁলোকে স্পেচিয়েল কোৰ্টত গৈছে। প্ৰথম আই থিংক ECI-ত কমপ্লেইন দিছিলে, তেতিয়া ৰিফিউজিং টু এণ্টাৰটেইন দ্য PL, দ্য কোৰ্ট অবজাৰ্ভ দ্য পেটিশ্যনাৰ ৱাজ ফ্ৰী টু এপ্ৰ'চ দ্য ইলেকশ্যন কমিশ্যন অফ ইণ্ডিয়া। মানে প্ৰথম কোৰ্টত গ'ল, তো কোৰ্টে ক'লে ইলেকশ্যন কমিশ্যন অফ ইণ্ডিয়াত যা, তাৰপিছত ইলেকশ্যন কমিশ্যন অফ ইণ্ডিয়াই কোৰ্টত পঠাই আছে। এনেকুৱা টাইপৰ হৈ আছে নেকি বস্তুটো টাইম লাইন। আৰু কোৰ্টত ডেফিনেটলি যাব, বাট দেন কি কয়, তেওঁলোকে একচুৱেলি পাব্লিকত দেখাব বিচাৰি আছে বস্তুটো, বিকজ
পাব্লিকত বস্তুটো দেখাব বিচাৰি আছে বিকজ উই আৰ আৱেৰ এতিয়া কোৰ্টত তোমালোকে আমি চবেই জানো ভাই কিমান টাইম লাগে কেছ এটা ছল্ভ হ'বলৈ চ' অবভিয়াছলি দে আৰ ডুইং পলিটিক্স এজ ৱেল এইটো বস্তুলৈ তেওঁলোকে পাব্লিকত দেখাইছে যাতে পিপল আমি এৱেৰ হওঁ ইলেকশ্যনছৰ আগত 2026 ইলেকশ্যনছৰ আগত আমি নিজে এৱেৰ হওঁ উই ন' যে কোনে কি কৰি আছে আৰু ডেফিনেটলি কোৰ্ট কেছ যদি হয়ো তো ইট উইল ৰান ফৰ এ লং টাইম বহুত সময়ৰ কাৰণে এতিয়া যেনেকৈ তোমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আমাৰ CM কৈ আছে যে পাকিস্তানী লিংক আছে 100% প্ৰুভ কৰিব পাৰিম গৌৰৱ গগৈ বাট দেন তেওঁ এতিয়ালৈকে কোৰ্টত কিয় নাই যোৱা বিকজ পাব্লিকত সেইটো জনোৱাটো এজ এ পলিটিচিয়ান ইজ এডভান্টেজিয়াছ টু দেম ফাৰ্ষ্ট অফ অল আৰু কোৰ্টত ডেফিনেটলি যাব বাট দেন কোৰ্ট কেছ কিমান দীঘল চলে তো তাৰ আগত তুমি অলপ মাছালা মানুহৰ অলপ চেণ্টিমেণ্টছক তুমি দেখাব লাগিব ন যে চা এনেকুৱা এনেকুৱা কথা তো সেইকাৰণে হৈ আছে আৰু বস্তুবিলাক বাকী ঠিক আছে ভাই ভোট চৰি ইজ আই থিংক ECA একো কোৱা নাই EC's ডেডলাইন নো এফিডেভিট ফ্ৰম ৰাহুল আনাদাৰ ৰেভেলেশ্যন ঠিক আছে why doesn't Rahul Gandhi go to court against the for their vote chori allegations? Leader of opposition Rahul Gandhi responded to the question asking if he'll approach were stolen and 25 lakh entries were fake bully koise so this is not the first time he has raised if he would seek any judicial intervention regarding the allegations of vote chori in Haryana. Everyone including the Supreme Court is watching. They have seen the Mahadev Pura presentation, they have seen the Alan presentation, now they have seen the Haryana one. Everyone can see this, it is not hidden. We are not doing it in a quiet room, we are doing it in front of Indian media. This is Election Commission of India's data, not ours. But will you approach the court? That was the question, no? Using Haryana's thing say, why is the Election Commission not removing duplicates? Is it because if it does so, it would result in fair election? Okay, thing say allegations. The 5 top exit polls said Congress is sweeping. The other things, thing say, I want young people, Gen Z, tomorrow more kotha hoise today. Understand this clearly as your future is being stolen. So he didn't answer the question. Damn. Court jabone hudisle iman digol lecture dile je. Bhai back no hoy nei kenoka photo website. EC sources on they are supposed to object if the elector has already voted if the polling agents okay polling agents ঠিক আছে চাও কি হয় some important facts in respect of Haryana Assembly 28-8 but then okay চাব লাগিব আমি তো এতিয়া বহি খুচৰি নাথাকো সব বস্তু but then ECI ওপৰত question কৰিব নোৱাৰি I guess কিবা rule আনিছিলে yes কিবা এটা আছিলে ন law for ECI can't question কি আছিলে ECI has no jurisdiction to determine questions of citizenship petitioner tells CA oh my god okay the ECI has stated that the schedule for other states will be announced later ঠিক আছে এটো তো SIR এর বিষয় হয় okay দিয়া can anyone file a case against the chief election commissioner the 2023 law its impact on the voter why can't anyone file a case against the Election Commission of India or its members? The answer lies in a 2023 legal shift. In December 23, the Modi government Chief Election Commissioner and other election commissioners appointment condition of services and bahut dighol naam no court shall entertain or continue any civil or criminal proceedings against any person who is or was a chief election commissioner or an election commissioner for any act, thing or word committed, done or spoken by him when or in the course of acting or purporting to act in the discharge of his official duty or function. Hare legal immunity ase kyo তেওঁলোকৰ ভুল হ'ব নোৱাৰে তেওঁলোকৰ পৰা একো ভুল হ'ব নোৱাৰে তেওঁলোকে একো ভুল কথা ক'ব নোৱাৰে তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত কিয় হ'ব নোৱাৰে 146 opposition MPs were suspended during the winter session of Parliament in December 2023. Damn, the act was passed swiftly with little debate or discussion. It came just months before the 2024 Lok Sabha elections, raising suspicions about its timing and intent. 146 opposition MPs, total MPs kiman ase amar India? Uh, 543 Lok Sabha re hoito Lok Sabha re hoy MPs in Lok Sabha
ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনটো এইটো হয় নেকি লোকসভা 543 গভৰ্ণমেণ্ট 293 টা গভৰ্ণমেণ্টৰ আছে মানে NDA এলায়েন্সৰ আছে NDA আছে 293 টা অপজিশ্যনৰ আছে দেখি পাইছানে অপজিশ্যনৰ 234 তো 234 ৰ পৰা 146 টা কিমান আছিল 234 plus 146 88 জন আছিল অকল 293 obviously majority vote hoise sage no judicial scrutiny allegations of misconduct bias or collusion cannot be tested in court erosion of checks and balances by placing the ECI above legal challenge one of democracy's key institutions is effectively shielded from oversight is that okay bhal hoy na loss of voter power voters no longer have the legal recourse to challenge election commissioners for actions that may undermine free and fair elections wow The same 2023 law also changed how election commissioners are appointed. Supreme Court ruled that appointments should be made by a 3-member panel consisting of the Prime Minister, Leader of Opposition in Lok Sabha, the Chief Justice of India. But the 2023 Act removed the Chief Justice from this panel and replaced them with a Union Minister nominated by the Prime Minister. Crazy shit. So, Chief Justice of India to atrai kine yat Prime Minister e kwa Union Minister ejone choose koribo. Okay, bro. It was introduced mane oh bhai tin jonor bitorot dujon mane teolokor nijor party re hobo. Ejon leader of opposition e choose koribo. Mane teolok mane 2:1 vote hole to sake teneki choose koribo libo nohoy ne? Crazy. And this is all happening in the world's biggest democracy, the mother of democracy. Threat to independence of EC. With heavy executive influence, the impartiality and credibility of the election commission may be undermined, affecting free and fair elections. Is it affecting? Do you know? Acid kuneo challenge kora nai kele. I think Supreme Court ita jabo niki, but then kunba eta court teloke goisile roba moi timeline le ChatGPT mari sao niki. Timeline of vote chori court case. Supreme Court dismisses plea seeking probe into electoral roll irregularities alleged by Rahul Gandhi. A bench headed by Justice Suryakant said that petitioner was at liberty to approach the Election Commission of India for appropriate relief. PIL eta submit korisile retired judge thik ase. We have heard the petitioner's counsel. We are not inclined. They're not inclined to entertain the petition, which is purportedly filed in the public interest. The petitioner may pursue before the ECI, Election Commission of India, ra jabo koise. Ako Supreme Court e. Advocate to enoka hoy ase ECI koise court na jao kyo Supreme Court se koise ECI osot ja 1,250,000 fake votes were created. Damn. I think court case hok no hok proof mane jiman teoloke evidence dise I think hetu count ki koy with evidence Election Commission of India rebuttal dibo lage aru rebuttal dia loge loge even the ruling party instead of dismissing the fact je koi kine je Congress e albal share kori ase teoloke misa kotha koi ase teoloke he same data to loi proof kori dekhabo lage je na enoka hua nai sa boli plus election etia Supreme Court e jehetu accept nokorile hetu thik ase. But then at least you and I are watching. Ami gom pai asu ki hoise. So keep that in mind and mane hopefully aru jate next election enoka nohok tar babe ami ready thaku aru ami amar leaders bilakoko proshno koribo paru je apnaloke vote chori koribo neki ba already hoise neki. Eta amar leaders e ki koy ba tehti ki tothyo present kore hetu upor depend kore. Mane ki bhaba? Tinta belag but eta 2:1 hoy ase obviously. Demo for crazy bole. ST demands in Assam. I've talked about it enough. Je here 5টা জন জনগোষ্ঠী বিচাৰি আছে ST তেওঁলোকক প্ৰমিস কৰা হৈছিলে ECI immunity law to challenge কৰিব লাগিছিল. Immunity law to 140 ইয়াত লিখা আছে তো আমি হেতুটা চালো 146 জন oppositionক তাত suspend কৰি দিয়া হৈছিল হেতু session যেতিয়া এডু হল during the winter session.
যেতিয়া এক্টটো যেতিয়া পাছ কৰিছিলে 146 জন অপজিশ্যনক ছাছপেণ্ডে কৰি দিয়া হ'ল 88 জন অপজিশ্যন আছিলে আৰু 88 যদি অপজিশ্যনে নো বুলিও কয় তেতিয়াও দ্য মেজৰিটি লাইজ উইথ দ্য NDA তো কিবা ৰিবাৰ্টেল দিব পাৰিব আই থিংক ৰিবাৰ্টেল নাজানো তেওঁলোকে দিব পাৰে নাজানো হোৱাটছএপ চোৱা অ'কে এক ছেকেণ্ড ৰ'বা হা Oh, damn. মানে they are not inclined বুলি কৈছে they can choose not to if they don't want to তেওঁলোকে definitely পাৰে was the 20 এক ছেকেণ্ড ৰ'বা did the Supreme Court approve of No, the Supreme Court has not approved it to Kwanas. The court has stated that it will hear petition challenging the act's validity, and while it refused to say the act's it the temporary measure not an approval. No, তেওঁলোকে approve নাই কৰা আৰু কৈছে definitely আমি ইয়াৰ বিষয়ে শুনিম but then 2024 ৰ আগত তেওঁলোকে এইটো stay নকৰিলে because then elections ৰ চাগে ongoing challenge হৈ আছে currently hearing legal challenges that argue at the act. এতিয়া I think চলি আছে নেকি এনেকুৱা নহয় চলা নাই but then time লাগে ন প্ৰতিটো বস্তু ইমান সহজতেতো হৈ নাযায় The core issue is that the act replaced the Chief Justice of India with a union cabinet minister, which petitioners argue gives the government a dominant role. Do you think? You think so, bro? What do you think, chat? What do you think? JDI allegation of Hosa, but etu rule to ulai thoise je ECI question koribo nware so hekarne Rahule oath lua nai. Right. IT cell etia brainwash kori ase vote chori nai hoa boli. True, but moi hetoi koisu bhai prove hok no hok je no hok The Election Commission of India data too is in public forum. I mean, is a goyo check kora, tumalogo check kora. And if you think je vote chori hoise, just keep this in mind because that's how we do change in democracy. In a democracy, tumi protest koribo para for sure. Azikali kiman para nazano, mane piton khabo libo, rubber bullets khabo libo. But then you know, next time jeta vote dibo jaba, keep these things in mind as well, mane. So here, the current status to the Supreme Court is still actively hearing the case and ultimate validity of the act has not been determined. Like determined hua nai. So it is soli ase, but then time lagi boita kiman bosor ba lage. To sabo leibo. Sob bostu enake swiftly no hoy to. We should respect his speeches. It depends. You mane obviously respect his position as leader of opposition, but you don't have to respect him in all terms. Teo jodi kia bhalo kotha koise good. বেয়া কথা কৈছে you can criticize you can mock this is democracy but then here এক পক্ষীয়া হয় না যাবা কিটাও যে ৰাহুল গান্ধী জি কলেও হসা হেতু নহয় কিটাও জুন পলিটিশিয়ানে নহক কিয় হেতু কৈছো মানে not just ৰাহুল গান্ধী আৰু আৰু কি দিছে ৰবা ভূপেন হাজৰিকা দেৱৰ বিষয়ে অলপ চাও তোমালোকৰ ফেভাৰিট ভূপেন হাজৰিকাৰ দেৱৰ গান কি আজি তেওঁৰ কিমান বছৰৰ হ'ল মানে কিমান বছৰৰ 14th death anniversary হ'ল ন সিএ সমস্যা প্ৰটেষ্ট কৰি যে মাৰ খালো দাগ আজিলৈ যোৱা নাই বলে ও ভাই মই তিনিবাৰ ভোট দিছো আজিলৈকে সুদীপ দাই সুধিছিলা সব কাণ্ট্ৰিতে এছচি বিলাক মই একো ক'ব নাই বিচৰা বিকজ দেন আই কুড বি এট কণ্টেম্প্ট অফ কোৰ্ট বাট পাব্লিক অপিনিয়ন চাবা ইউ উইল ন' আৰু ঠিক আছে সেইবিলাক হ'ল ৰেডিটৰ আৰু কিবা দিছা নেকি when roads are bad vehicles go slowly and accidents don't happen but when roads are good so last guesses I'm going to give a prize if anybody can guess this anybody she's from Brazil তুমি গাড়ী লৈ ৰাস্তাত ওলাই যাবা তুমি নিজৰ টকাৰে গাড়ী কিনি ৰাস্তাত গাড়ী চলাবা আৰু তাৰপিছত তুমি কমপ্লেইনো কৰিবা যে ৰাস্তা বেয়া তুমি গাড়ী কিনা আগত তুমি দেখা নাই ৰাস্তা বেয়া নে ভাল হা কিয় কিনলা গাড়ীখন হাভাৰ বোৰ্ড এটা কিনা ভাই সাবৱে সাৰ্ফাৰ জনা ডাবল টেপ মাৰি কিনে তুমি উৰি কিনে যোৱা
সঁচাকৈ ঠিকেই কথা কৈছে, ইয়াত কি ভুল কৈছে? ৱেন ৰোডছ আৰ বেড ভেহিকলছ গ' শ্ল'লি, য়েছ, সেইকাৰণে ৰাস্তাবিলাক আমি বনোৱা নাই। লজিকটো বুজা ন? ভাল ৰাস্তা বনাই দিম, ফাই ৰাস্তা একদম পূৰা চুইফ্ট ৰাস্তা বনাই দিম, মানুহে বেছি স্পীড চলাব, মানুহ এক্সিডেণ্ট হৈ মৰিব। চাইকেল চলোৱা, য়েছ চাইকেল চলোৱা, বা নাযাবাই ক'তো, ঘৰত বহি থাকা। ইণ্টাৰনেট দিছোঁ তোমাক, হয়নে? 5G ইণ্টাৰনেট ফ্ৰী দিছোঁ। তাৰপিছত তুমি কি বুলি কয়, ইউটিউব আছে, ইনষ্টাগ্ৰাম আছে, চোৱা ভাই, এনজয় কৰা ভাই, ইমান কান্দি থাকা কিয় তোমালোকে? এক্সিডেণ্ট নহয়তো, বেয়া ৰাস্তাত নহয়, ভাল ৰাস্তা বনাই দিলে ইমান এক্সিডেণ্ট হ'ব, আমি কিয় ভাল ৰাস্তা বনাম? দিছ ইজ ফৰ দ্য গ্ৰেটাৰ গুড, ইউ হেভ টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড। আমি বুজি নাপাম, আমি ইমান মানে এইবিলাকৰ লগত জড়িত নহয়, আমি কমন পিপল, উই আৰ জাষ্ট কমন পিপল। ৱাই আৰ ইউ কমপ্লেইনিং? আৰ ইউ এণ্টি নেশ্যনেল? অবভিয়াছলি ভাই, গ' টু পাকিস্তান, চিৰিয়াছলি, সঁচাকৈ। আজিলৈ গাড়ী স্কুটি লোৱা নাই MP ব্ৰ', গট ইট, য়েছ। তেওঁলোকে গাড়ী নলয়, স্কুটি নলয় কিয়? সেইটো কাৰণে চৰকাৰে অলপ দামী গাড়ী দি দিয়ে, টেক্স পেয়াৰ্ছৰ পৰা, মানে আমাৰ পইচা লৈ কিনে অলপ দামী গাড়ী দি দিয়ে, তো সেইটোনো কি ডাঙৰ কথা আৰু? অলপ ক'ৰবাত যাবলগীয়া হয়, ৰেঞ্জ ৰ'ভাৰ এটা বা এই আৰু তোমাৰ ফৰ্চুনাৰ এটা ল'বলগীয়া হয়, আৰু তাত বহিবলগীয়া হয় কষ্ট কৰি, টিকা দুখন পেলাবলগীয়া হয়, তো বাধ্যতামূলক ন? কাম অন ব্ৰ', দে আৰ থিংকিং এবাউট দ্য পিপল, কাৰেক্ট। আমাৰ কথা ভাবিয়ে ৰাস্তা নাই বনা, ডিফেণ্ডাৰ সেই আৰু সৰু সুৰা গাড়ী লৈ বহিব লাগে। তেওঁলোকৰ ষ্ট্ৰাগলটো মানে নুবুজায় কিয়? অকল কামি থকা যে, এনেকৈ কেনেকৈ হ'ব? দিছ ইজ নট চাৰ্কাজম ব্ৰ', দিছ ইজ ট্ৰু শ্বেয়াৰ। আৰু এইবিলাক কোনে শ্বেয়াৰ কৰিছা ভাই? এইবিলাকতো মই নাচাওঁ, বাট দেন নাজানো আৰু। মোৰ হেডফোনটো নাই বৰ্তমান। ইন'ভাত ঘূৰা মানুহ কেছে ৰাস্তা ভেলিউ জানিব, সেইটোৱে। ৱাক কৰা, দিছ ইজ একচুৱেলি টু প্ৰমোট ৱাকিং ইন ইণ্ডিয়া। ओके, सरकारी नौकरी मिलेगा, पहला मैनिफेस्टो है। एक सेकंड, सरकार रोड निकालने अच्छा आप सुनिए, आपका मैनिफेस्टो क्या है इलेक्शन का बता दीजिए बस। अरे चुप रहो, आपका मैनिफेस्टो क्या इलेक्शन का बता दीजिए बस, उतना हमको सुनना है। क्या आपका मैनिफेस्टो होगा ना? मैनिफेस्टो है, महागठबंधन में हूँ। हाँ, तो महागठबंधन का मैनिफेस्टो है, तो मैनिफेस्टो है 3 करोड़ सरकारी नौकरी मिलेगा, पहला मैनिफेस्टो है। महागठबंधन का है ना, तेजस्वी बोले हैं कि 3 करोड़ नौकरी मिलेगा। नहीं भाई, ऐसे नहीं बोले, यही बोले हैं, दिखाएं वीडियो आपको अभी। बोले हैं 3 करोड़ नौकरी देने का वादा हुआ है, ठीक है? आपसे जनता ध्यान रखती है, कौन कहता है कि नहीं रखती? आज के जमाना में कौन कहता है कि हम ही और घर में सबको 25,000 रुपया मिलेगा, ठीक है? 25,000 रुपया मिलेगा। बताइए बिहार सरकार का बजट कितना है? काला पूछ रहे हैं, बिहार सरकार का बजट कितना है कि 25,000 रुपया महीना सबको देगा? बताइए। हाँ, तो बात तो आइए गई ना। तो मैनिफेस्टो बताइए ना, जो पूरा हो सके वो मैनिफेस्टो दीजिए, वोट लीजिए हमसे। भाई এনেকে হৰি দিলে তো ফাটি হাতত আহি যাব ভাই মিনিষ্টাৰ বিলাকৰ। बात आप जाके मीटिंग करके बताइए लोगों को जी महागठ মেনিফেষ্টো যদি ক'ব পৰা নাই আৰু কি ক'ম। আৰু মেথলিত তাই চাইছানে? তাই কিবা কি নাম আছিলে তাইৰ? মেথলি ঠাকুৰ। भोजपुरी वल्गर भाषाओं के जो गायक हैं, जब उनको एक बड़ी पार्टी चुनावों के लिए चुनती है। दादा मैं पोस्टिंग गुवाहाटी पालो, एटिया बुला যাব নিদিয়ে কি? मैं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पालो, যাব নিদিয়ে बोले डिब्रुगढ़र পৰা। क्यों নিদিয়ে? हाय प्रसूत जी, व्हाट्सअप बंधु, की खबर? मजा ब्लूप्रिंट है ना? जोने हुदिसे एतियाলৈকে प्रेजेंट আছে নে এজন নাজানো নহয়, এজন মানুহ নহয়, এয়াই হয়। और वो चुन के बैठते हैं तो ऑथेंटिक हो जाते हैं, ऑथेंटिसिटी बढ़ती है। ये उनकी पार्टी और उनका निजी मामला है, इसमें मैं कोई टिप्पणी बयान नहीं आपकी पार्टी की भी कहानी है, इसलिए मैं आपसे पूछ हाँ, अगर मेरी पार्टी की कहानी तो मेरी पार्टी और उनका निजी मामला है, ये मैं इसके बारे में नहीं करना चाहूँगी। मैंने अपना जीवन 12 दिन पहले राजनीति में शुरू किया है। मैं सिर्फ अपनी जो पॉसिबिलिटी है, क्या मैं नई चीज़ कर सकती हूँ, क्या बढ़िया मैं कर सकती हूँ, मैं सिर्फ उस पर फोकस कर। 12 दिन पहले आपने राजनीति में कदम रखा, आपने कहा और आप उम्मीदवार बन गई। टिकट वितरण में चाहे महागठबंधन हो चाहे एनडीए हो, जितना हो हल्ला हुआ, लोगों में दिक्कतें हुई, वो आपने भी देखा होगा। तो 12 दिन पहले आई मैथिली ठाकुर जब टिकट पाती हैं, ऑर्गेनाइजेशन उनके साथ कैसे अलाइन करेगा? सब कर रहे हैं, आप देखिए अभी कार्यालय के सामने। मजबूरी में कर रहे हैं?
मजबूरी में आप एक बार उनसे खुद से पूछ लीजिए। मुझे तो लग रहा है सभी खुशी-खुशी और बाहें फैला करके मेरा सम्मान कर रहे हैं और मुझे आदर दे रहे हैं और मेरे साथ खड़े हैं, चाहे रात के 2 बज रहे, 4 बज रहे या सुबह के 4 बजे उनको फ़ोन करूँ, तो सब लोग मेरे लिए बिल्कुल डटे हुए हैं, लगे हुए हैं। ভাই যোনটো ফাটিব ন এনেকে ফাৰ্ষ্ট কথাটোতো ডেফিনেটলি হয় ইমান মানে চোৱা আই ৱাজ ভেৰি হেপী যে ইমান য়াং কেণ্ডিডেট এগৰাকী মানে পলিটিক্সত সোমাইছে যিয়ে পাৰ্টিৰ পৰা নোসোমাওক কিয় দেন শ্বি ইজ বিং কুৱেশ্যনড এণ্ড ভেৰি গুড কুৱেশ্যনছ হা ফাটিছে তাইৰ তাৰপৰা তাই কি ৰিপ্লাই দিছে मतलब क्यों ऐसा भी तो हो सकता है कि हाई कमान का एक ऑर्डर आया है और इस कारण से ये चीज चल रही है मैं इतना लंबा इंटरव्यू अभी करना नहीं चाहती हूँ क्योंकि आपके सवाल है इस समय मेरा सोने का समय और मैं बहुत कंफ्यूज्ड हो रही हूँ। ओ भाई मेरा सोने का समय है मैं कंफ्यूज हो रही हूँ ओ भाई ओ भाई now you know কিয় প্ৰেছ কনফাৰেন্সৰ পৰা ভয় খায় মানুহে কিয় আনচাৰ্ছ দিব নিবিচাৰে oh ভাই she was phenomenal as a singer তাই career বহুত ভাল চলি আছিলে she was doing performances earning a lot এটা বহুত ভাল I think তাই এটো কৰি আছিলে যে মানে দেশভক্তি গানবিলাক তাই প্ৰমোট কৰি আছিলে which is a good thing young generationৰ পৰা এতিয়া জেনজিৰ পৰা যদি এনেকুৱা কোনবা young ভক্তিৰ গানৰ চৰ্চা কৰি আছে so good it was so good but then politicsত কিয় সোমাবলগীয়া হ'ল ब्लूप्रिंट क्या है ब्लूप्रिंट में आपको कैमरे पे अभी कैसे बताऊं ये तो बहुत ही निजी चीज है इस मूर्खता की देवी का नाम है मैथिली ठाकुर और बिहार की अलीनगर विधानसभा से बीजेपी ने इनको टिकट दिया है जब इन मैडम से पूछा गया कि आपका ब्लूप्रिंट क्या है आखिर अगले 5 साल तक आप क्या करोगी बोल रही हैं टॉप सीक्रेट है कैमरा के सामने बोलने की चीज नहीं है कहीं चाइना को पता लग जाए वो भी विकास कर ले तो मेरे एक बात समझ में नहीं आती है कि आखिर जिस इंसान আদিনগৰক সীতানগৰ बनाऊंगी বুলি কৈছে তাত মই এটা কমেন্ট দেখিলো ৰবা তেজস্বী यादवे কি কৈছে कि आप हर घर में सरकारी नौकरी देंगे ও এ নাই ৰবা নাচাও এটো তাইক আলীনগৰ সীতানগৰটো চাওঁ ৰবা এক সেকেন্ড আলীনগৰ কোনবাই কমেন্টত হেটোই কৈছে যে ঠিক আছে তেওঁ হুদা হৈছিলে এটোৱে চাওঁ নেকি প্ৰিন্ট নাচাওঁ আকৌ মানুহে ক'ব যে তই বেয়া লেফটিষ্ট হয় বুলি আৰ্টছ তাকৰটো ক'লে গ'ল আজটাকে নিদিলে নেকি চাইছিলোঁ তো ৰিলটো পাইছিলোঁ তো গাড়ীত বহি কিনে যে গৈ আছিলে হ'ব বাৰু প্ৰিণ্টে চাওঁ ৰবা ষ্ট্ৰীম এণ্ড ফৰ টুডে নেকি আপাৰ আছাম যদি ৰিজনেল দল লাইক এজেপি আৰু ভোট দিয়ে বিজেপি গুচি যাব বে মই অলপ দেৰি ভাবি কিনে বহি কিনে ভাবিছিলোঁ হা চোৱা ৰিজনেল পাৰ্টিজক তুমি ভোট দিবা হয় তেওঁলোকে ৰিজনৰ কাৰণে ডেভেলপমেণ্ট কৰিবনে নকৰেতো তো পাছৰ কথা বাট দেন চেণ্টাৰে যোনটো ফাণ্ডছ ব্লক কৰি দিব আমাৰ ইয়াত আহাৰ পৰা সেইটো আমি কেনেকৈ সেইটো বিষয়ে কেনেকৈ কি কৰিব পাৰি চেণ্টাৰৰ পৰা যোনটো আমাৰ ফাণ্ডছ আহে ৰিজনেল পাৰ্টি এটাক দিয়া এটা জিকাৰ লগে লগেতো চেণ্টাৰে বহুত এইটো কৰিব ন প্ৰেছাৰ বিল্ড কৰিব ফাণ্ডছ নিদিব সেইটো আমি কেনেকৈ কি কৰিব পাৰোঁ বিকজ আজি চেণ্টাৰতো বিজেপি আছে আমাৰ অসমতো বিজেপি আছে কাৰণে ফাণ্ডজো আহি আছে হয় ডেফিনেটলি কাৰাপশ্যন হৈ আছে মই কোৱা নাই কাৰাপশ্যন নাই হোৱা বাট দেন ডেভেলপমেণ্টো হৈ আছে তো সেইটোৰ চলিউশ্যনটো মই ভালকৈ বিচাৰি পোৱা নাই কি ভাবা ৱেলকাম টু দ্য ষ্ট্ৰীম ৰাজ থাকাই বাৰু আই থিংক জৰান মমদানী হোৱাটছ ইয়ৰ অপিনিয়ন আই থিংক চ' ফাৰ যিমান মই দেখিছোঁ হি ডাজণ্ট হেভ এ বেড ট্ৰেক ৰেকৰ্ড তাক 9/11ৰ কথা সুধোতেও কৈছিলে বা হাছান তোমালোকে যদি জানা হাছান দ্য ডগ শ্বকাৰ যোনে শ্বক কলাৰ লগাই কিনে নিজৰ কুকুৰক লাইভ ষ্ট্ৰীমত শ্বক কৰি দিছিলে তাক সোমাব নিদিলে বাৰু এনেকৈ গৈ কৈছে যে মোৰ ওচৰত 78,000 ভিউৱাৰ্ছে এতিয়া লাইভ চাইছে কৈছে তো মই কি কৰোঁ তো সোমাব নিদিওঁ ভাই তো সেই আৰু হি ডাজণ্ট আৰু তাক এনেকৈ সোধা হৈছিলে ইজৰাইল গাজাৰ কথা কি ভাব বা কি কওঁ এনেকৈ কৈছে আই এম ষ্টেণ্ডিং টু বি দ্য মেয়ৰ অফ নিউয়ৰ্ক আই উড লাইক টু টক এবাউট নিউয়ৰ্কৰ কথা পাতিব মন আছে
আৰু I think he's a good candidate for so far. January 1st thought he will be sworn in as the mayor. Tarpisot sound, then we will be able to criticize and look over mane jiman I think free and fast bus rent freeze korim boli koisle. I think tapra aru ki koisle aru kiba kiba asle to hekini kore na nokore eta gom pam itia lage to I think everything is fine. Baki jon aru young politician hoy is very charming. I think speech or kotha to teo development or kotha pate eneke Trump or toma lage jodi tweets kita saisa to mane pagol hoy jaba bhai Trump or tweets kini sale. Nice Beraz, thank you so much. Second monitor streamer hobo mon ase bhai hoday. People from other communities are slightly afraid of giving votes straight to regional. What's your thoughts? Hetu hoy karon tomar regional politics jodi bahi jay tena hole belek community bilage bhoy khai ba dibo nibisare because ei sanda culture to ahi pore no tomar etia বহুত এনেকুৱা আছে তোমাৰ সংগঠন তেওঁলোকে অসমীয়া ফাৰ্ষ্ট বুলি কয় হয় বাট দেন অসমীয়া ফাৰ্ষ্ট কৈ কিনে নিজেই আমি কিবা এটা কৰোঁতো নাভাবে লোকৰ পৰা কেনেকৈ কাঢ়ি খাওঁ সেইটো যদি মাইণ্ডছেট থাকে তেনেহ'লে প্ৰব্লেম হয় ন তেতিয়া মানুহে ডেফিনেটলি ভয় খাব আগতে তুমি চোৱা আই থিংক দিছ ইজ ভেৰি প্ৰমিনেণ্ট এণ্ড ইউল হেভ টু ষ্টেট ইট যে বিজেপি অহাৰ পৰা চান্দা কালচাৰ বা এনেকৈ অনা অসমীয়াক দম দিয়া দিটো অলপ কম হৈছেনে ভাবানে All his competitors were once asked where they will visit first becoming mayor. All of them except him said Israel. India to whole hoy Mamdani type but starting jail hote hoy yad bole. Nahi bhai. I am actually optimistic about the future of our country's politics pe. Bahut young ami aji bahut young generation politics ot bahut gurutto diye. Agote etu culture nasil. Mane hoy asil but then people are not very vocal. আজিকালি বহুত মানুহে সন্দেশ আনফিল্টাৰ ভিডিঅ'ত ৰিয়েক্ট কৰিব লাগিব বহুত দীঘল নহয় না এটো ইমানটো টাইম নাথাকে ষ্ট্ৰীমত মই গুটেটো চাবলে 23 minutes or the video that Bihar deserves not the one it needs Sambaru eto আমি চাইছিলো This is a very good interview you should watch if you want to know the politics of Bihar বেলেগ পাৰ্টিৰ পলিটিচিয়ানে বিজেপি ট্যাকেল কৰিব পাৰিব যে নালাগে এটলিষ্ট কাৰেণ্ট জেন পলিটিচিয়ানছ হয় আগতে আঠুৱা আঁচনি পাই সুখী আছিল সেইটো হয় আঠুৱা কম্বল বিলাইছিলে আজিকালি মিঠাতেল বিলাই আছে আই থিংক ইটছ এ গুড প্ৰগ্ৰেছ ভাই লাহেকে মাংস দিব তেতিয়া ভাল লাগিব আৰু বাট দেন ঠিক আছে तो है रीजनल पॉलिटिक्स होले हेतुए अलग टाइम पहले बीबीसी ने एक आर्टिकल छापा था व्हाई जेन ज़ी ऑफ इंडिया इज नॉट स्टैंडिंग अप अगेंस्ट करप्शन अनएम्प्लॉयमेंट पॉल्यूशन एंड अदर बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज इस पर कुछ कंटेंट क्रिएटर्स उछलकर सामने आए और उन्होंने बोला कि बीबीसी तो फॉरेन फंडेड है और प्रफुल गार्ग वो चाहते हैं कि इंडिया के अंदर दंगे हो और इंडिया का यूथ जो है इंडिया के अंदर आग लगा दे जबकि उस आर्टिकल में सिर्फ 2 पॉइंट को हाईलाइट किया था पहला कि इंडिया का यूथ अवेयर तो है पर उनको आवाज उठाने से डर लगता है क्योंकि अगर उन्होंने आवाज उठाई तो उनको एंटी नेशनल बोल दिया जाएगा जैसे कि लद्दाख में हुआ दूसरा पॉइंट उन्होंने ये बोला कि इंडिया का यूथ ऑलरेडी कास्ट रिलीजन और लैंग्वेज को लेकर डिवाइडेड है दूसरी तरफ जब वॉशिंगटन पोस्ट ने ये ओपनली लिखा कि मोदी सरकार ने अदानी को सपोर्ट करने के लिए LIC फंड्स का यूज किया तब कोई कंटेंट क्रिएटर सामने आकर बोला नहीं और अगर कोई कंटेंट क्रिएटर इन मुद्दों पर बोलता भी है तो उनको कोर्ट का नोटिस पहुंच जाता है और वीडियो डिलीट करने के लिए प्रेशराइज किया जाता है क्योंकि यहाँ पे दाल में कुछ काला नहीं पूरी दाल ही काली है जहाँ पे एक एवरेज इंडियन की सैलरी पिछले 10 साल में सिर्फ 10% बढ़ी वहीं अदानी जी की वेल्थ 1200% बढ़ गई इंडिया में इतना डेवलपमेंट हो रहा है नए एयरपोर्ट बन रहे हैं पोर्ट बन रहे हैं तो आम आदमी की जेब में पैसा क्यों नहीं आ रहा अब कोई बिकाऊ क्रिएटर इसको डिफेंड करे भी तो करे कैसे हमारे देश की मीडिया की हालत तो हम सब जानते ही हैं और बाहर के मीडिया वाले अगर किसी पॉइंट को हाईलाइट करें तो उनको फॉरेन फंडेड बोल दो और बैन करने की बात करो माने अवेयर तो आमी হয় নহয় নে आई थिंक प्रफुल गार्ग वर्सेस केशव बेदी ओ भाई এটো যে কেনেকুৱা ইন্টারনেট ব্যান্টার এটা ভাই ক্ৰেজি মানে সোয়া ইউথ ইজ अवेयर হা ৰাস্তাত প্ৰটেষ্ট কৰিব নোলায় বিকজ আমি সবেই জানো ভাই প্ৰটেষ্ট কৰিলে জেলত যাব লাগিব মোষ্ট অফ দ্য টাইম এইটোৱে হৈ আছে তো সেইকাৰণে নকৰে বাট দেন আই থিংক সেই এৱেৰনেছটো তুমি স্প্ৰেড কৰাটো ভাল তাৰপৰা ৱেন ইউ আৰ গোয়িং টু ভোট তেতিয়া সেইবিলাক বস্তু মনত ৰখাটোৱে আই থিংক ইজ দ্য বেষ্ট থিং টু ডু আৰু মই আজি নকওঁ যে কোনো মই আজি এনেকৈ নকওঁ ভাই এইটো মিছক্লিপ হৈ গ'লে মই জেল গুচি যাম ভাই নকওঁ দিয়া তোমালোকে বুজিছা আৰু
কাৰণ মিছক্লিপ হৈ কিনে জেল পঠাই দিব তাৰপৰা হৈ গৈছে আৰু Bihari women caught red-handed while littering around Tinsukia's historic Tinikunia Pukhuri. Tinsukia, it's not just about Bihari women though. ঠিক আছে. Capital of Motor Kingdom has now been taken over by outsiders who refuse to assimilate or respect the sentiments of natives. কি কৈছে? This is Assam Speaks, by the way. Assam Speaks is a little problematic, but then okay. घबरा क्यों फेंका? क्यों फेंका? जा दुकान में लेके जाओ. जा दुकान लेके जाओ. अभी जाओ. उठाओ. This is very short a clip to judge anything. এনেকুৱা জায়গা হয়তো সব ফাৰ্ষ্ট কথাটো পেলাব নালাগে. But then এনেকুৱাও হয় যে বহুতে এনেকুৱা জায়গাত পেলায় বাট ৰাতিপুৱালৈকে উঠাই লৈ যায় চাফা কৰি লৈ যায়. I'm not saying that this is a good thing. ইয়াত এটা ডাঙৰ ডাষ্টবিনো লগাব পাৰি তাত পেলালে সেইটো উঠাই লৈ গ'ল. বাট দেন বহুত মোৰ ওচৰে পাছৰে দেখিছোঁ গোটেই দিনটো মানুহে তাত যাবৰ পেলাই ৰাতিপুৱালৈকে সেইটো উঠাই লৈ যায়. তো ডাষ্টবিন নাই, দেট ইজ দ্য ইছ্যু. আৰু দেট তুমি মিউনিচিপালিটিক কুৱেশ্যন কৰিব লাগে যে ডাষ্টবিন কিয় নাই. আৰু জাবৰ আছে বুলি এইটো মেণ্টেলিটিটো মই ভাই বুজিয়ে নাপাওঁ. মানুহে দেখে যে মই ইয়াত জাবৰ আছে কাৰণেতো পেলাইছোঁ. ভাই তই তোৰ নিচিনা আৰু 10টাই পেলাইছে কাৰণে পেলাইছে তাত নেপেলাবি তাত. ডাষ্টবিন চাই পেলা. ডাষ্টবিন যদি নাই ঘৰত লৈ যা ভাই. তো I can't say about BJP, but HBS is able to bring funds from center 2 days ago. 400 crores funded for education by Jyotiraditya. হয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই বহুত ফাণ্ডছ আনিব পাৰিছে এণ্ড দেটছ এ ফিট মানে তুমি সেইটো তেওঁক এপ্ৰিচিয়েট কৰিব লাগিব. দ্য এমাউণ্ট অফ দ্য যিমানে বিগ এমাউণ্ট নহওক কিয় তাৰ মাজত কিমান কৰাপশ্যন নহওক কিয় কিমান ফাণ্ডছ এল'কেট হৈছে সেইবিলাক চব একাউণ্টেবিলিটি ধৰাটো আমাৰ দায়িত্ব এজ চিটিজেনছ. বাট দেন দ্য ফাণ্ডছ আৰ বিং ৰিলিজড. কিমান প্ৰাইভেট টকাত গৈছে কিমান একচুৱেলি ডেভেলপমেণ্টত গৈছে দেটছ এ ডিফাৰেণ্ট কেছ. বাট দেন ফাণ্ডছ ৰিলিজ হৈছে চেণ্টাৰৰ পৰা. চেণ্টাৰ হেজ দিছ ভিজন ফৰ নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়া ৰাইট নাও. পাব্লিক টয়লেট ডাষ্টবিন আৰে তলা মাৰি থৈ দিয়াটোতো সেইটো বেলেগ কথা ভাই. মই কোনোবা লগৰজনে কৈ আছিলে তাহাঁতৰ তাত পাব্লিক টয়লেটটো বনালে ক'ৰবাত তাৰপৰা ইনগ্ৰেটো কৰিলে আই থিংক আহি কিনে ইনগ্ৰেট কৰিলে তলা মাৰি থৈ দিলে. এতিয়া সেই পাব্লিক টয়লেটটো ভাঙিব লাগিব কাৰণ তাত ৰাস্তাৰ ডেভেলপমেণ্ট হ'ব. তো সেই পাব্লিক টয়লেটৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ পইচাটোও গ'ল কেতিয়াও ইউজ নহ'ল. মানুহে নিজৰ পেণ্টত মুতি দিলে বা ৰাস্তাত মুতি দিলে সেইটোও গ'ল. এতিয়া ৰাস্তা বনাবলৈ কণ্ট্ৰেক্ট পাব সেইটোও গ'ল. আৰু ৰাস্তাটো বনোৱাৰ পিছত তাত আকৌ এটা পাব্লিক টয়লেট বনাব সেইটোও গ'ল. তাতো তলা মাৰি থাকিব সেইটোও গ'ল. দিছ ইজ ক্ৰেজি ভাই. এইটো যে দিল্লীত দিছ জ'ক ইজ ভেৰি ফেমাছ. মানে তেওঁলোকে ৰাস্তা বনায় তাৰপৰা আকৌ ৰাস্তা ভাঙে কিয় পাইপ ভৰাব পাহৰি গ'ল. পাইপটো ভৰালে তাৰপৰা আকৌ পাইপটো উলিয়াব লাগে কিয় তাত বোলে ৰাস্তাটো আচলতে তাত পাইপ যাবলৈ নাছিলে. এইটোৱে কৰি থাকে পাইপ বনাম ৰাস্তা বনাম পাইপ বনাম ৰাস্তা বনাম পাইপ বনাম ৰাস্তা বনাম. ইনফিনিট লুপ অফ মানি ন. কণ্ট্ৰেক্টাৰ্ছবিলাকেতো টকা কমাই আছে. আৰে অডিঅ' নাই নে মোৰ হেডফোন কাম নাই বা কিবা এটা হৈছে. এই কেবলটো বেয়া হ'ল নেকি মোৰ. কি বুলি কৈছে গুৱাহাটী প্ৰাইভেট স্কুল টিচাৰ একিউজ অফ ফৰ ছেক্সুৱেল হেৰাছমেণ্ট অফ এ ফিমেল ষ্টুডেণ্ট. ডেম আৰে ভাই মোৰ হেডফোনে বেয়া জ্বালা দিছে বে. হে বাল ওচৰত আৰু কেবল আছে নেকি? আৰে ভাইৰেল হৈছিল নিউজ নেকি? আৰে বাল উফ মোৰ হেড আৰু কেবল আছেনে নাই ভাই? এক ছেকেণ্ড ৰ'বা হা. স্পীকাৰত লগাই লৈছোঁ হা অলপ কম চাউণ্ডত. মোৰ ইয়েৰফোন এটা ল'ব লাগিছিল বে. উফ হেডফোনটো কিবা কেবলডালৰ ইছ্যু হৈ আছে. এক ছেকেণ্ড ৰ'বা.
নহয় এনেকা কৰা হৰ টাইমত খালি কৈ থাকিব তোমালোক জাবৰা হয় জংগলী হয় তোমালোক কৰ পৰা আহিছা তেনেকেই থাকা কেতিয়াও তোমালোকৰ উন্নতি নহয় এনেকাই প্ৰত্যেকটো কথা খালি এইবিলাকে কৈ থাকে আৰু এইটো গিফ্ট দিছে লোন দিব লাগে এনেকে হ'ব নালাগে ষ্টুডেণ্টক পিছত ছাত্ৰ কেতিয়া টিচাৰে দিছে তাইক দিছে কি বুলি কৈ দিছে wait what the fuck কি হয় ৰো ষ্টুডেণ্টক পিছত ছাত্ৰ কেতিয়া টিচাৰে দিছে তাইক দিছে কি বুলি কৈ দিছে তাইক পাৰ্চেন্টেজ প্ৰেক্টিকেলৰ কাৰণে মাতিলে মাতাৰ পিছত তাইক মাইক্ৰস্কোপৰ ওচৰত লৈ গ'ল মাইক্ৰস্কোপৰ ওচৰত লৈ যোৱাৰ পিছত অবভিয়াছলি মাইক্ৰস্কোপৰ ওচৰত গ'লে তেনেকা হ'বই যেতিয়া হৈ গৈছে তেতিয়া তাইৰ বটাম খুলি হাতটো ডাইৰেক্ট সোমাই দিছে তাই what the fuck কি ইমানখিনি তাই সহ্য কৰাৰ পিছত তাই কেনেকে চিঞৰিব আৰু চিঞৰিলেও কোন কোনো তাৰ ওচৰত ক্লাছ আছে ইমান দূৰত প্ৰিন্সিপাল ৰুম আছে তাত না তাত চিচিটিভি কেমেৰা আছে একোৰে হেৰি নাই তো তাই চিঞৰিলেও কোনে তাৰ বিশ্বাস কৰিব অবভিয়াছলি ছোৱালীৰ গাত আহিব ন তুমিয়ে কৰিছা চাগে এনেকা ক'ব প্ৰফেচাৰে অবভিয়াছলি ছোৱালীৰ গাত দিব সেইকাৰণে তাই নিচিঞৰি পেচেঞ্চ ৰাখি পিনে তাই নিজৰ প্ৰুফ আনিম বুলি কৈ তাৰপিছত যেতিয়া ছুটিৰ টাইমত হ'ল তাই প্ৰিন্সিপালে তাইৰ ফোন লৈ গৈছিলে তাৰপিছত ফোন লৈ যোৱাৰ পিছত কাৰিম ছাৰ নিজে আহি সুধিছে सुने ना तुमको फोन चाहिए तो एप्लीकेशन लिख के आओ और ताई যদি তাই एप्लीकेशन फ्रेंड्सर खिनि লগত যাম বুলি ক'লে তাৰপিছত কৈছে सुने ना प्रिंसिपल चला जाएगा जल्दी आओ तू এনেকে কৈছে তাৰপিছত যেতিয়া सुने ना যোৱাৰ পিছত পিছে ফ্ৰেণ্ড খিনিও গৈছে সিহঁতৰ সেইকাৰণে সি কি কৰিলে ডাইৰেক্ট এনেকে প্লাষ্টিকটো উঠাই তাৰ বেগত সোমাই দিলে এতিয়া তাইতো তাতো চেক কৰিব নোৱাৰে তাই কিন্তু নিজৰ ফ্ৰেণ্ডছ খিনি কৈছে যে কি বুলি কয় सर ने तो कुछ ना कुछ मेरा बैग में तो घुसाया है बोले তাৰপিছত আহি যেতিয়া তাই চাইছে ৰুমত আহি চাইছে এইটো ব্ৰা আছিলে তাই সেইকাৰণে টাচ কৰা নাছিলে আৰু চাই পিনে তাই ফটো উঠালে আৰু তাই এইটো ব্ৰা গিফ্ট কৰিছে এতিয়াতো আমি অলপ ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব লাগিব which school is this first of all which institute is this তাইক দিছে কোনটো ইনষ্টিটিউট কিবা দেখা পাইছানে স্কুলটো চাওঁ টিচাৰটো চাওঁ প্ৰিন্সিপাল বুলি কৈছে নে কি কোন টিচাৰৰ কথা কৈছে কি এইটো ওলোৱা নাই নেকি Female medical student pursuing a BPT course at the Asian Institute of Paramedical Science in Kahilipara has accused one of her teachers of sexually harassing her during a practical session. Abdul Karim. Why? Mane, why? The victim, who belongs to the Adivasi community, is studying under the sponsorship of the Adivasi Welfare and Development Council. Following the incident, members of local bodies including ASA and ATSA gathered outside the Bhavadatta police station demanding street action against the accused. Executive members of my God, bhai. Detained korile ne Abdul Karimok. Shockingly reports, bro. Truth India ase neki boli koisa, okay. I know. I respect you, chat. I respect you, chat, for not spewing anything
যোনফালে এইটো এংগলটো লৈ গৈছে বাট দেন ৱাই ইজ ইট most of the time a Muslim name? Now I'm saying it, bhai. Why is it most of the time a Muslim name? Kyo? Neki enoka hoy neki je all these issues are raised. Even then bhabila thik ase bahut reports ulwa nai, bahut sexual harassment or case ulwa nai, thik ase manisu, but then let's talk about this case. Why? Kot pataisa? Moi hosake koisu, you are so inspiring. As an Indian Muslim, I find hope when I see your reels. It's so tough to live witnessing outspoken hatred towards people like us. We're not considered Indian enough. Kintu tumi eta change anisa. You are the first person ji unbiased hoy mat matise. Moyo college times ot eku eke asilo kintu society thakibo nile, unfortunately. Great going. Thank you so much. See, definitely I'm saying je it's not about the religion eku no hoy, but then why so many cases, man? Even when you try to talk about rationality, then enokara bostu dekhi, how do I keep myself from talking about it? Eta aji etu issue dekhisu karone moi koisu Abdul Karim buli. Kale moi Okhomia dekhim, Bihari dekhim, Marwari dekhim, ji jun manu dekhilo moi kom bhai, definitely kom. Kune kot pathaisa bhai, moi poa nai. A teacher harassed me as well in class 9. That was a tuition teacher, not sexually but mentally and emotionally. Tuition teachers and maths teachers, be aware bhai. Olop aware thaki bhai loga bra. Protidinot pai protidin. Thank you so much, Willie did you. Post to joa nai je. Instagram kiba down ase niki aji moi gom nai poa. Kot dise? Aru moi hetoi koisu bhai, if there is a shameful act from a certain community, hey community manuhe nije condemn koribo lage. They should say je oh, this is not one of us. A rapist is a rapist first, anything else comes after it. Sexual assault jodi kunai korise, he's a criminal first, tar pisot ji kuno ahe. But then hey community to condemn koribo lage. Let's not just be defensive about everything aru. Kison bosto tumi condemn koribo laibo, tumi nije mat matibo laibo, hey community manuhe nije kobo laibo je oh, this is a bad mane hey, this is a bad ki boli koy, bad part of our community ba ejon amar community nam nije beya korise, ami nije mane etu sai kine ami nije mane we feel ashamed aru teneke kobo laibo. Tita ami mat matibo parim. Bad reputation, yes. Pura case ever jar logot hoy tar pra tare heal no hoy ketia oh traumatized hoy jay bhai. What is the difference between a Mia Muslim and a normal Muslim? Etu moi bhalke najanu, moi olop janu je Mia Muslims I think are najanu etia, but Okhomoto enoka bahut Muslim manu ase june I think Ahumor homoy pra ba tar agor prao Okhomot teloke ase. I think Goria Muslim boli koy niki. To hetu karone son, it's not working. It's not working aru. Aji Instagram down ase kiba. PC reels bila khula nai mane, at least message kori dia jun bilak Discord dia ba Reddit post kori dia. Who came from Bangladesh? Aru hey aru tumalage ita nije tumalage step up kori kine jeta manuhak bujaba, awareness to spread. Goria Moria IG I'm live right now. Oh shit, I don't know if she will be pleased to see me speak about these things right now, but then Bondhu streams on YT live. Instat disa, but then instat etu ki hoy, life is hell in NCR. Oh for sure man, obviously no brainer bro. Raghur sawale bro. Nai kam nai kora. ঠিক আছে মই হেডফোনৰ ইস্যুটো কি কৰোঁ বে মই এটা কেবল বিচাৰি আনো ৰবা
I'm cooked, chat. I don't have another headphone. Fuck. নাই কাম কৰা নাই বে একো শুনিব পৰা নাই স্পিকাৰটো চলালে আকৌ সেইটো হয় জুনেইড ফৰ চিয়'ৰ ভাই হেডফোন এটা লাগিছিল কিন্তু ব্লিংকেটত পামনে চাওঁচোন ইয়েৰফোনছ বেষ্ট ইয়েৰফোনছ কি হয় ইয়েৰফোনছে লগাওঁ হেডফোন ইমান ডাঙৰ এটা নিপিন্ধো আৰু ভাল মানে তোমাৰ অক্স কেবল অক্স বা USB-C নাই অক্সে ঠিক আছে ল' প্ৰাইচ আৰু OnePlus এইটো কেনেকুৱা Sony MDR E6 ভাল লাগিছে ব্লিংকিটত আহিবনে য়েছ বিট জুইক্স মই দেখিছোঁ তুমি ৰিলিজ কৰিছা ৰ'বা মই ইয়েৰফোন এটা মঙাওঁ ব্লিংকিটৰ পৰা এনেকৈ হ'লতো ভাই ক্ৰেজি হৈ যাব আহি নাপাব ষ্ট্ৰীম খতম হোৱালৈকে বাদ দিয়া কেলা নুশুনো আৰু একো মানে স্পিকাৰতে শুনো স্পিকাৰটো অলপ দূৰত ৰাখি লওঁ মাইকত যাতে নাহে ব্লুটুথ আছে বাট মোৰ ইয়েৰফোনৰ চাৰ্জ খতম হৈ গ'ল চাৰ্জ দিব পৰা নাই বিকজ অফ দ্য কেবলৰ প্ৰব্লেমটো ইয়েৰফোনটো অলপ হেডফোনটো অলপ দূৰত থৈ লওঁ ঠিক আছে When one loses the deep intimate relationship with nature, then temples, mosques and church become important. True shit. Trump called Jewish voters to बहुत try करिले Hi SNK, what's up? Welcome to the stream. बहुत try करिले Donald Trump जे आमी जेनेके होलेओ माने मामदानिक जिमान पारो pressurize करि निजिকক but then he won with a majority. So Trump, sad for you, man. The left tells you the right is the problem. The right tells you the left is the problem. Both sides keep you trapped in tribalism, hating your own friends, families, neighbors, and community members while conditioning you to believe there's always a villain to oppose on the other side and a hero to rally behind on your side. Meanwhile, bankers, multinational corporations, and governments that control both sides quietly centralize control, install tyrannical systems, and extract wealth from the people, and you keep falling for it. That is true. There's no one enemy, there's no one hero. You'll have to be rational. You'll have to think for yourself and vote for the person that you think will actually do the beya koribo, kiman beya korise, jimanto june kom beya korise teoke vote dibolio. This is the reality, bhai. This is the azir reality etoy hoy. There's no one je kunbai kobo ahi kene o bhai ami motone uddhar kori dim. Nijor pocket full koribo tatke beshi eko nohoy bhai. যোৱাকালি ফাৰ্ষ্ট ষ্ট্ৰীম ষ্টাৰ্ট দিলোঁ কি তুমি ষ্টাৰ্ট কৰিলা নেকি ষ্ট্ৰীমিং ডেম চাওঁচোন once I go live you won't be sad 12টা বজাত ষ্ট্ৰীম কৰা নেকি তুমি শুনি পোৱা নাই যে একো কোৱা নাছিলা নেকি কৈছে ন কিবা মই শুনি পোৱা নাই ভালকে আৰে I love it. Oh my god. Okay, never mind. ঠিক আছে ট্ৰাম্প অলপ বহুত দিন মূৰত ৰেডিট আসামটো চাই লওঁ এবাৰ কি চলি আছে ৰেডিট আসাম এণ্ড ৰেডিট গুৱাহাটী এণ্ড ৰেডিট নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়া এণ্ড ৰেডিট আসাম স্পীক্স ইন ফেক্ট ৰেডিট হৈ যাব ইমানে হু ইজ দিছ লেডি চিয়'ৰ বডি Oh damn. বেয়া প্ৰেক্টিছ চলি আছে ন নট আৰে 14 বছৰ ছোৱালীৰ চেট দেখিলোঁ বোলে হেডবাল 9 তাৰিখে আছেতো
মূৰত হাত লগালে হেয়াৰফল হৈ যায় বহুত কি কৰা যায় ৰাইজ টকলা হ'ব পাৰি মই টকলা এইটো সেইটোৱে ক'ম beware of this scammer just wanted to post a quick warning to everyone I was scammed by Reddit user some Jim Lang OG while trying to buy an Amazon gift card why are you buying Amazon gift cards from people you don't know first of all agreed to buy a 2000 gift card for 1600 there you go 2000 টকা গিফট কাৰ্ড এটা তুমি 1600 টকাত পাই যাম বুলি লোভত তুমি যদি কৰিছা তো who's the fool here mane paid via UPI immediately received an expired and obviously bro seller gave endless yak decent hai manu hai seller gave endless excuses promised a refund and then blocked me obviously this is a classic scam then why the fuck did you fall for it oh my god the user seems genuine head ball ki koise manu hai seriously please be more serious with shady transactions and offers online oh crazy ইমান পইচা থাকা মানুহ এটা হেডফোন উঠাই দিয়া ইমান পইচা থাকা মানুহ এটা হেডফোন উঠাই দিয়া হেডফোনটো তো উঠাব লাগিছিল ভাই ৰবা এক সেকেন্ড হেল্ল' আজি ডিমানৰ ডিস্কৰ্ড ওলাব উফ টু শিট Oh hell nah, bro. Bangladesh scraps plan to hire music PE teachers in government schools over Islamist groups pressure. What the fuck? Bangladesh's interim government has scrapped the plan to introduce music and physical education teacher posts in government-run schools. This comes after pressure from Islamist groups who denounced the initiative to promote cultural education as anti-Islamic. The reversal by Muhammad Yunus led... Oh my god. ইউনেছক তাত উঠোৱা হৈছিল লিটাৰেলি কিবা এটা কাৰণৰ কাৰণে যে ইউএছত গৈ ইমান দিন থাকিছে কিবা এটা বস্তু শিকি আহিছে প্ৰগ্ৰেছিভনেছ শিকি আহিছে বস্তুবিলাক আহি কিনে আকৌ একেৰ এইটো বিল্লামিয়ে যদি দিব আছে ভাই তেনেহ'লে ইটছ গন ব্ৰ বাংলাদেশ ইজ ডান ইমান ডাঙৰ ষ্টুডেণ্ট প্ৰটেষ্ট এটা হ'ল ইমান ডাঙৰ তেওঁলোকে দে ফট ফৰ জাষ্টিছ হয়নে ষ্টুডেণ্ট জেনজি প্ৰটেষ্ট এটা হ'ল তাত যে ৰিজিম চেঞ্জ কৰিম আমি বস্তুবিলাক এইনাছ Hi Gunjan, what's up? Welcome to the stream. First time niki. Thank you so much. Iman eta teoloke progressiveness dekhale. Tar pisot jodi Islamist group or pressure ahi kine ebilak koribole hoy bhai.
It's a matter of time and they will have morality police for women too. I don't know. Could be. You never know. Mohammad Yunusৰ কথা আমাৰ বুকত আছে কি বুলি আছে? I think it's mostly related to economics আৰু আজিৰ যোনজন ইউনাছে যি কৰি আছে বা তেওঁৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ আণ্ডাৰত যোনবিলাক এইবিলাক বস্তু হৈ আছে you should condemn this bro এইবিলাক কি ভাই মিউজিক আৰু PE টিচাৰ হ'ব নালাগে এইটো কেনেকুৱা কথা crazy নগাঁও সাব ৰেডিট খুলিছে কোনোবাই ওকে ড্যাম ভাল তোমালোকে যোনে ৰেডিটত আছা নগাঁৱৰ পৰা যদি হয় ইকনমিক্স থিয়ৰী অন MSME that is a good thing তেওঁলোকে যোনটো গ্ৰামীণ বেংকৰ কাম কৰিছিলে that was good ময়ো চাইছিলোঁ তাত গৈ মই মানুহক সুধিছিলোঁ how it affected হয় বহুত বিজনেছেছৰ ভালো হ'ল but I think he is not involved in it completely আজিৰ দিনত বডিয়ে চলাই আছে বা গ্ৰামীণ বেংকে চলাই আছে তো আজিৰ কেনেকুৱা পৰিস্থিতি নাজানো but then when he started it was fine it was a game changer for a country like Bangladesh in terms of economy বুলি কৈছোঁ হা What do Assamese people think about Bengali Hindus in general? Oh, okay. Being a Bengali living in Assam, I'm pretty curious though I have many good Assamese friends. I still want to know what the masses think about. Masses always think bullshit in this country. Tumi jodi eta masses jodi tumi opinion lobo jua, mas mane ilis mas ulai gosile bhai. Masses jodi tumi opinion lobo jua, it will always be something bullshit aru. Lack of assimilation despite generations staying in Assam feels uncomfortable. True. I don't know if that's the majority, but then there are people such as what he is talking about. Bahut bhalu ase enokwa koa nai moi beya ase boli. Unfortunately, hate to say nowadays I find Mia speaking Assamese with weird accent among themselves, but can bahut Bengali manu enokwa ase teoloke Okhomia koboi nibisare Bengali te stick hoy enokwa ase. Everyone hate each other. Bengalis hate Assamese hate Bengalis. Never take masses opinion, bro. The people that you have around you, যোনবিলাক মানুহ তোমাৰ আখে পাখে আছে তেওঁলোক ভাল হয় না নহয় এটো সোৱা তোমাৰ যোনবিলাক লগৰ বন্ধু বান্ধৱী তেওঁলোকৰ মাইন্ডসেট কেনেকুৱা ট্ৰাই টু থিংক তেওঁলোকে ভালকে ৰেশনালি বস্তুবিলাক কথা পাতিব পাৰে না নোৱাৰে সব টপিকছৰ বিষয়ে তেওঁলোকে হেৰ অলপ মগজ লগা কিনে ভাবে নে ক'বাত WhatsAppত পঢ়ি কিনে আহি কিনে তেওঁলোকে বহি নাই এইটো অসমীয়া বহুত বেয়া বেংগলী বহুত ভাল যিকোনো ক্ষেত্ৰত কৈছো যিকোনো কাষ্টত কৈছো যিকোনো ধৰ্মতে কৈছো এনেকুৱা যদি মানুহ আছে টাইম টু ফাইন্ড নিউ ফ্ৰেণ্ডছ আৰু ভাই obviously they will hurt you at some point যেতিয়া নিজৰ কথা আহি পৰিব তেওঁলোকে তোমাক জালা দি দিব এদিন sorry there was a big one তো হেৰ নিজৰ বন্ধু বান্ধৱী ভাল থাকিলে I think you could be able to change a lot of things আৰু will you enter politics if there is any opportunity to enter I don't think so bro I will enter I don't iman feel thought মোৰ হুমাব মন নাই I'll definitely talk about it বা মই ক'বা যদি স্পিচ দিবলৈ হয় বা ক'বা ডিসকাশন কৰিবলৈ হয় মই যাম but then politics মই নিজে হুমাব বিচাৰ না I want to be that public figure যোনে তুমি মানে কোনবা যদি কিবা ভাইলা life is sailing good life is good everyone is chilling সব বস্তু ভাল হৈ আছে then it's fine you chill you good do good you don't have to come to my stream to enjoy বা কিবা but then when there is a problem আৰু তোমাক লাগিছে যে এইটো প্ৰবলেমটো কেনেকৈ সলভ কৰিব পৰা যায় বা মোক খুচি আছে প্ৰবলেমটোৱে তেতিয়া তুমি যদি ভাবা যে এইটো কাৰ বিষয়ে পাতিব পাৰোঁ মোৰ নিজৰ লগৰ লগত পাতিলে তেওঁলোকেতো পলিটিক্স ফলো নকৰে তেওঁলোকে কৈ দিবে বাদ দে না কেলা আমি মদ খাওঁগে বুলি বা আমি ৰাইড কৰি আহোঁ ফুৰি আহোঁ এনেকৈ যদি ভাবে তেতিয়া তুমি যদি ভাবা যে নাই মই কাৰোবাৰ পৰা শুনিব মন আছে দেন চাৰ্চ আপ বন্ধু ষ্ট্ৰীমছ অন ইউটিউব I will be there to talk about that issue. I'll be there to talk about anything related to you, related to me, related to the state, the country, anything. That's what Bondhu Streams is. Speaker of Parliament unbiased. Hoy na unbiased. Varun ki koy? Ki asle? Varun Chandana na ki asle? Charan Vandana. ঠিক আছে গুৱাহাটী সবে প্লেন সবে ফাইটাৰ জেট চাই আছে গুৱাহাটীত ন বাদ দে কেলা মদ খাওঁ was real true shit bro ট্ৰেইলাৰ নোচোৱা নেকি আজিকালি কি হয় ট্ৰেইলাৰ মই বুজি নাপাওঁ check out the moon guys चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो The world sees India just like how India sees Bihar. This is true. And they had a reel ulaisile.
সেই আৰু বিহাৰৰ পৰা মানুহে বাহিৰলৈ যায় কাম কৰিবলৈ তাৰপৰা তাত গালি খায় বিহাৰী বুলি ইণ্ডিয়ানছ আৰ দ্য ছেইম দে গ' আউটছাইড ইণ্ডিয়া টু ৱৰ্ক তাৰপৰা ইণ্ডিয়ান বুলি গালি খায় তাৰপৰা এই আৰু বহুত চিমিলাৰিটিজ আছে ৰিলটো চাবা কেতিয়াবা মই একো ক'বলৈ নাই ইয়াত গুৱাহাটী চাবৰিত গোটেই দেখোন অকল ফাইটাৰ জেট ভিডিঅ'জ দিয়ে ভৰ্তি ভাই 9 তাৰিখেতো আৰু বাবাল হৈ যাব What is this? Oof, rain rides and something that starts with S. Not sex, but something else. Oof. How does my breakfast look, guys? Good job. India paranormal, okay. What do you think Charan Vandana or Thuke Chatna hai? कुछ ही है चंद है कुछ ना खा चेहरा तेरा की कुछ नहीं है चंद है कुछ ना बुझी नहीं बा ঠিক আছে anybody planning to watch okay তারপর নর্থ ইস্ট ইন্ডিয়া সাউন্ড আসাম স্পিক্স তো সাউন্ড বারো আসাম স্পিক্স ডক্টর ভূপেন হাজরিকা on his 14th death anniversary his voice respect to the legend জিয়ানার মায়া এরি গুছি যাম আশা করো মোর সীতার কাষত তোমার হাৰি পাম নেলাগে মোর সোঁৱৰণি সভা নেলাগে মিছা নাম তোমার টুপি চকুলো পালেই মই পাম মোর দাম মই যেতিয়া এই জীবনৰ Bhupen Hazarika Dev, he hits somewhere different in the heart and Zubinda hits somewhere different in the heart mane for sure legends bhai Orko nai Orkor kiba exam asle niki aji na jano beya hol niki I think it is important that we come together and fight for the next generation of our youngsters. This fight is no longer about me. The fight is no longer about Conrad Sangma. The fight is about our next generation. And we don't want the next generation to go through the same problems that we or our parents have experienced because we want India to be a strong nation. And if India has to be a strong nation, all parts of India should be represented. Yeah, final stretch. Let's watch some Instagram reels. Dimpudai ki dise. তো আজিৰ পৰা নলবাৰী ৰাস আৰম্ভ হৈ গৈছে তো এজ এ নলবাৰীয়ান এটা নিমন্ত্ৰণ দিলো আহিব আপোনালোকে নলবাৰী ৰাসত আৰু আজি মই এটা ব্লগ দিছো নলবাৰী ৰাসত মানে বস্তুবিলাক বনাইয়ে আছে হলেও আৰু যিখিনি মানে হৈছে আৰু দেখাই পিনে এটা ব্লগ দিছো ডিম্পুজ ব্লগত গৈ চাওক আৰু জুবিন দা কি ডাঙৰকে বনাইছে মানে গীতাপটো কি মজাকে বনাইছে মজা হৈছে ব্লগটো চাওক ড্যাম চাবলি কাইলে চাম ¡Corre, Madra, papi! ¿Viste? Te lo estoy diciendo, Dios mío. উড়নৰ সময়তে ভয়ংকৰ দুৰ্ঘটনা কেন্টাকিত কাৰ্গো এয়াৰক্ৰাফ্ট এটা জুই লাগি গ'ল নেকি আমেৰিকাৰ কেন্টাকিত জ্বলি গ'ল ইন্ধনবাহী কাৰ্গো বিমান ঘটনাস্থলীতে নিহত 7 জন লোক sad bro From aspirations to belonging, students reflect on life in Guwahati. Okay. Moi keteo he as a student keteo Guwahati mane moi nahilo always jetiao moi Guwahati goisilu ba jetiao ta thakisilu I've always been a traveler ba tat moi hodai manu ejonok log koribole goisilu ba mur logorok log koribole goisilu keteo he student life ba studentor jonto hustle heto keteo napalu so I would not relate but then I think a lot of you will relate hoy na Do you think like AeroCity or DLF Cyber City many cities should be given to private parties for good maintenance? I think that is the easiest thing you could do. Private parties or DLF, it's easy. But then the question for us as citizens, from us as citizens, should be is a government hetu kyo koribo para nai. To government hetu koribo parile besi bhal hoy. Private party direct we give up buli koi didiyat ki aru. Hetu hudibo lage. Do you think Dimpuda deserves all the unnecessary hate he gets online? Not really. তেওঁ কোনবা এটা কথাত তেওঁ ভুল কৈছে মই হেতে কম ভাই মানুহজনক কেতিয়াও বেয়া নাপাবা মানুহজনৰ কৰ্ম এটা ভুল হ'ব পাৰে হে কৰ্মটো ক্ৰিটিসাইজ কৰা তাত সলিউশনস দিয়া বা কিবা কথা এটা ভুল হ'ব পাৰে হে কথাটো তেওঁ কোৱা বা দেন এজ এ হোল হে কথাটোক লৈ গুটে ব্যক্তিজনক তুমি এজ এ ব্যাড পারসন পেইন্ট কৰিলে
it shows how shallow you could be. Travel more, for sure. মই এবাৰ ভূপেন হাজৰিকাক লাইভ শুনিবলৈ পাইছিলোঁ যোৰহাটত ট্ৰেড ফেয়াৰত হিজ লাইফ ভাই লাইভৰ কথা নক'বা বে এইবিলাক মইতো আগতেও ষ্টৰি কৈছোৱে কাম টু বাৰ্লিন হাবিবি বাৰ্লিন ইজ নট মানে বাৰ্লিনত মই যদিও যাওঁ ন আই উইল জাষ্ট বি দেয়াৰ ফৰ দ্য ডোনাৰ কেবাবছ এণ্ড দ্য টেকনো ভাই তাতকৈ বেছি আই থিংক ইটছ এ গুড চিটি লাইভলি ইউথৰ বহুত ভাল তাত আছে বাট দেন আই উড ডেফিনেটলি গ' টু মিউনিক ভাই I like Munich better. মানে ইংলিছ গাৰ্ডেনত বহি কিনে চিল কৰি বিয়াৰ খাই থকা মানুহক চাৰ্ভ কৰি চোৱা আৰু ইমান সেউজীয়া তাত বহি মানে মিউনিক ইজ দ্য প্লেচ ভাই no hard feelings wish but then yeah কি বুলি কৈছে in past 2 decades Guwahati has rapidly grown from a regional town to a bustling commercial hub. Oktoberfest মই last time যাওঁতে I went in September. Oktoberfestত এটা প্ৰিপাৰেশ্যনছ হৈহে আছিলে নাপালোঁ মই causing traffic jams, frequent urban flooding, etc. To promote sustainable development, the city must take urgent and well-planned actions like restoring wetlands. True. In hills that help drain water and prevent floods. Upgrade public transport with eco-friendly options like metro. I don't think metro is possible in this congested city, but then electric buses to ease traffic and reduce pollution. Khali bus. Guwahati is not তাই কোন কৰ আছিলে গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটি সন্দিকৈ গাৰ্লছ কলেজ ভাই মই হেণ্ডিক ক'বলৈ বহুত বেয়া লাগে ভাই সন্দিকৈ বুলি ক'ব পাৰিলে গুৱাহাটী ইজ নট জাষ্ট দ্য মেইন চিটি অফ আছাম ইটছ ষ্টৰি এণ্ড ডাইভাৰ্চিটি dates back thousands of years. The ancient capital Pragjyotishpur, located around the mighty Brahmaputra. What is this formatting Guwahati Plus? The soul of the city is connected by the Khoraighat Bridge built in 1962, highlighting its okay. The famous this is just history. What's your take here? Who is it? The famous mark. Okay. Guwahati blends unique cultures known for Assam. How is this a student reflection? This is just history. Staying in Guwahati. Oh, this is good. MAAC Mark Chanmari. Staying in Guwahati for the past year has been a memorable journey as a student. What I've loved most is the friendliness of the people. Is this ChatGPT chat? Is it ChatGPT? Kind and always willing to help, whether with my studies or while adjusting to a new city. I visited places like Kamakhya Temple and Umananda Island, each holding a special place in the city's culture, and spent time at the Brahmaputra Heritage Club learning about Assam's traditions. I noticed challenges like traffic jams and floods, but new bridges and improved drainage show steady progress. Perplexity বোলে কথাবোৰ ভাবিলে মাথাটো কাম নকৰে জুবিনদাৰ ফিউনেলত এদিন আহিল কিন্তু মোদী নাহিলে অক্টোবৰ ফেষ্ট ইজ অভাৰ হাইপড এণ্ড অভাৰ প্ৰাইচ হয় বাৰু আৰু প্লাছ তুমি অক্টোবৰ ফেষ্ট এটেণ্ড কৰিবলৈ ইয়াৰ পৰা যাবা ইণ্ডিয়াৰ পৰা তাত তুমি হোষ্টেল যে নোপোৱা সেইটো সময়ত না হোটেলছ পাবা ইউল হেভ টু ষ্টে ইন টেণ্টছ বা যদি তোমাৰ ভাল লগৰ আছে কোনোবা ভিছ টাইপৰ ভিছ আমাৰ চেটত আছে যে তেওঁলোকে যদি তোমাক থাকিব দিয়ে নিজৰ জেগাত তেতিয়াহ'লে পাৰি After independence, Farooqa Hussain Hondikoi Girls College. After independence, Guwahati became one of the most developed cities and is now considered one of India's smart cities. It has many places to explore, home to ancient temples. How is this your reflection? This is just history, bro. Overall, Guwahati has progressed tremendously over the years with great Okay. Oh, I think this is good. For an 18-year-old from a small town village, coming here to fulfill her dreams and pursue higher studies was a big deal. This, it was actually bhal hoy niki. I think she put in the effort to write it herself. Thank you, Bondu, for constant joy on my poker to do. I'll not disappoint, bhai. Absolutely, bro. Who could have imagined that the child who once visited the city every few years, holding her parents' hands, oof, correct use, would now be the one showing them around. As I grew older, the city grew with me. A girl who faced many obstacles in her hometown found acceptance with open arms here. We are all talented but often lack opportunities. The city, however... Bro, correct use of however as well. Oh my god. Unfolds numerous possibilities. Damn. From the banks of the mighty Brahmaputra to its vibrant Guwahati carries...
Okay. Bhavna Kalta, Cotton University. To me, Guwahati of the coming years will be a tapestry woven with threads of memory and modernity. Okay. It will remember the footsteps of saints and poets, even as it welcomes science and change. Okay. I say Guwahati not just as a city, but as a living poem written by time. Wow. Guwahati will rise gently like a player, soulful and shining with human warmth. The city will stand as a mirror reflecting who we are and who we wish to become. Guwahati will remain the heart of a modern Assam, proud of its roots and fearless in its flight towards the future. I shall see the spirit of Assam ever evolving, ever beautiful and ever kind. Oof, beautifully written. Just here, just comma episode at a space dile bhal aru. Yeah, thank you so much for watching. I'll see you guys tomorrow, 7:30 p.m. Chill koru olop etia. Amiu aji chile koru iman ta I think iman ta serious kotha to pata nai. Mostly you're not irritating, bro. You are just lovable and I love you. Let's watch Dhiman streams and have some fun time. Enjoy your night. Bye-bye. Joy Zabinda, Joy Akhom. Keep asking the right questions. See you tomorrow at 7:30 p.m. Take care.